saudara. Makecek Buya tadi lah. Kabang panjang jo awak. Setiap yang terbaik pasti akan mati. Ndak panjang kabang, ndak bisa mangeleh. Waktu. Yo, paiyolah. Itu nanti akan tiba-tiba senek suai tong leh. Itulah, dek senek-senek ko, Mak, kanai awak, eh. Itu dalam fikih namonyo, Mak, itu riba namonyo. Ribanyo ciek akad duo jua bali. Ciek jua bali duo akad, ah, tu ah. Riba. Pinjam 10, bayia 11. Pinjam 10, bayia 13. Ah, tu lah kanai riba awak. Baa mangko kanai riba awak? Baa mangko bueknyo tu? Lantaran ekonomi awak tu yang tauncang. Indak pai ka bank, jua awak ka mangaleh. Apolai patang ko, Mak, ka Padang Lado, modal ndak ado. Ah, tapaso lari ka Honda. Bisa berbuat apa-apa. Ah, Pak, Honda ambo buruak. Bisa bicara. Eh, laku kali Tidak bisa bergerak. Boleh lo. Atie balai mah, dapek 5 juta. Ah, bansu per bulan awak lai. Ah, jo agamo awak lah kanai. Urang nan mamakan riba, Mak, dalam Asrul Adamirat, pamandangannyo tu ah. Ah, hukuman, azab bagi urang nan mamakan riba. Baranang di dalam batang aia, batang aia ko nanah jo darah. Nanah darah, cuis, masuak ka dalam. Tacogok kapalo kateh mamak jo apak, Pak, dilapi jo batu surang meja. Pacah! Akhirnyo takuik kanai batu, mancilok baliak. Asa kapalo tacogok, dilapi jo batu surang meja. Akolah azab bagi urang-urang nan mamakan riba. Ah, mangkonyo, amak-amak, jan riba jo awak tutua lai. Jan dipaturuikan ati gadang, Mak, dunia awak kaja. Amak pengen cungku urang pulo awak buek seperti itu. Yang akhirnyo baa lai, di dunia awak lah seso, di akhirat awak lah latiah lo. Dunia awak lah sesonyo awak. Kalau lah maminjam awak, mamak jo apak-apak, wajib per bulannyo awak mambayia. Kok sajuta sabulan ndak dapek indak, Mak. Paneh, hujan, sakik, sanang, ndak tantu urang bank tu. Awak sakik kini, Pak, lah 5 ari ndak ado masalah, ndak tantu inyo tu deh. Yo ndak? Akhia-akhia ko baa lai. Lah manonggak 3 bulan, 4 bulan, ditarek beko lai apo yang kito miliki. Bara banyaknyo ibu apak, Honda yang ditarek dealer. Bara banyaknyo oto yang ditarek dealer. Baa tu, ndak takaja untuak mancari lai. Kungkuang kangkang, kateh ka bawah, ilia jo mudiak. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok. Unjuaknyo ilia jo mudiak badolong di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang. Hanyo samato ibu apak mamikian dunia baa nan ka maju. Yo, di Pangkalan Kerinci, urang ko ibu apak memang main bank. Setelah nyo danga kaji, diurang bana dosonyo. Sahinggo inyo takuik mamak di doso azab yang seperti iko, sagalo tokonyo, hasil kadainyo, nyo jua sadonyo. Nyo lansen utang ka bank sadonyo, Mak, nyo mulai dari nol baliak. Nan biaso wakatu main jo bank, Mak, lamak jo piti, sahari agak 5 juta dapeknyo. 10 juta mangeleang je nyo. Ah, kini ibu apak dengan yang murni, 50 ribu sahari dapek jua bali lai. Tapi ibaraik aia jernih bening. 5 juta karuah, ndak ado aratinyo. Sakua barasiah, lapiah awi dinyo. Yo ndak? Awak kan kadang-kadang ndak majantua je, supayo ndak baubah nampak urang. Au, takah ko je iduik tadi lah, bilo ka baubah lai. Dicaliak urang nampak urang, si anu tu lah iko. Oto lah Fortuner. Pajero. Tapi oto bautang lah tantunyo lah dah. Yo ndak? Jadi bakal kaja-kaja dah, Honda. Jadi kalau mau baco tu banyak nan mangi kabo kasudahan lai. Ha, ko alai ndak usah lah panggil Angku Imam Sidi tu lai, karajo panjang lai baco, eh. Ndak panggil kami, Ustaz. Ha, ha. Ha, iyo. Alhamdulillah, Mak. Kito, kalau masalah kaji, Mamak ndak ka mintak angok kalua badan gai awak doh. Kito punyo pasantren. Di pasantren tu, Mak, kito dibuka kitab fikih. Di sinan dijalehkan ibu apak sedetil-detilnyo masalah riba. Duduak di kambang kitab, tarang-tarang di ambo, amak-amak awak ko, satiok patang Kamih pai mangaji ka pasantren. Iyo ndak? Ha. Ha, yo, sini ko rapek, ko rapek, andaknyo, Mak, dikajinyo fikih tu. tu. Ah, balajar lah, ko buka baju dia. Ah, ditarang mano di angku awak ka awak tentang riba ko. Baa bana riba ko, Mamak, dikupas dek awak bagitu tajam, supayo nak jaleh dek awak nan ma nan riba, nan ma nan indak. Sabab nan riba di jua bali ko, Mak, laksana telur di ujuang tanduak. Cubo bayangan, antaro riba dengan jual beli, laksana talua di ujuang tanduak. Sangenek tak jatuah ka bawah, jua bali pindah ka riba. Cubo bayang, Mamak, Bapak. Itu mangkonyo azab urang makan riba ko sangat dahsyat. Tapi baa lai, kini lah takah tu zamannyo ka dipangan. Kadang kok mambali pakaian mamak tu bakredit nan candu. Padahal baju tu dibali 50 ribu salai tu. Ha, kredit tu. Ha, datang tukang kredit ka rumahnyo managiah 1.000 saminggu. 2.000 saminggu. Akhirnyo baju ko tabali 1.000 lai. Jadi kalau kredit ko, Mak, dua kali lipek, pitiak dimakan. Ah, kan tahu Mak dah. Jilbab, jilbab. Jilbab mamak ko bara bali ko? Ah, 35 aja. Ah, beko dek tukang kredit tibo. Ambiak lah salai, Mak. Ambiak lu, ayo DP 5.000. Heh, 5.000. Ah, 5.000 sari, 5.000 sari. Ah, tu artinyo, Mak, awak tabali maha jadi deh. Kalau kredit ko dua kali lipek, Honda nan takato. Kalau kontan 15 juta. Kalau balsu beko manakok 20 juta deh. Tigo kali lipek. Ha, tigo lipek tu, ha. Kali tantu dia mau, kau nak buek je. Kita tidak tahu kapan kita akan kembali kepada Sang Pencipta kita. Aku urang awak, nyo sadar, tapi nyo karajonyo. Kita akan tahu sesungguhnya kematian yang kamu lari daripada, ia pasti menunggu. Ah, tu ah. Jadi, sudah ko ndak usah lai. Bialah jilbab, bialah baju, bialah kulkas, bialah televisi, bialah Honda, bialah mak kontan, bia buruak tapi kontan. Rancak tapi bautang, ndak ado arati tu, Mak. Ndak lalok awak mamikia ni, nak. Ah, tu ah. Jadi kato. Ambo dak kato dulu. Ambo oto, ambo jadi ribu tu. Ndak dipakai urang lah tu. Mabo ini ujian. Iyo, mukasuiknyo urang lain. Kau mah, kau namo pegang sampah. Ada urang kecek, "Angku oto lah buruak, nak ka tukang nan cak." Ai, ndak, bialah. Angku pai ka dealer, ko DP 10 juta, tapi nak oto nan santiang mah. Ah, ndak guno dek ambo. Ambo nikmati soto merekonyo. Ah, Mak, kalau ado, kan bisa adonyo. Misalnyo, bisa oto rancak di mudian mamak jo apak, tapi bautang awak tiok bulan, sakik kapalo dinyo. Apolagi ko corona patang. Corona patang ko, Mak, ambo barasuan. Ampia 2 bulan ndak pi ceramah. Bayangkan, Mak, tu. Di-cancel ceramah ambo sadonyo. Ceramah nan ka Jambi, nan ka Karinci, nan ka Bengkulu, cancel sado tu. Caramah nan ka kota-kota, batal. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam, dek, maaf, ya, ye. Baa tu, dek corona kini ko, ha. Oh, batal jo, ya, di. 2 bulan mamak ndak pai berdakwah. Ha, dek corona tu, ah. Awak pi badakwah ko, mamak di sampiang manyampaikan agamo, dunia awak diagiah lo ditunala mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Bukan itu nan awak arok ndak, cuman baa. Iyo, Bu? Ambo ndak lah marah-marah tu doh. Iyo. Ndak dipikia awak tu, tando nan rasaki. Nyalah, Mak, kalau nan ka rasaki, dari jauah badai datang. Kalau indak ka rasaki, dari muko lapeh ka balakang. Nah. Ka disuok nasi, Mak, kok ka masuak muncuang, lai lapeh jo ka bawah, lai. Ah, tu tando ndak rasaki awak. Hanyo tu nan lakonyo maha adil, Mak. Ibarat kito baladang lado jo baladang padi, kadang-kadang, Mak, kanai lado awak taruang maimbuah. Kanai taruang antimun mapuang. Jadi Allah ko nyo tahu, Mak. Ambo maraso takah tu. Ambo sandiri, Mak, Mak, marasoan tu, ah. Oh, ndak ado urang manarimo caramah, Mak. Pintu rolling banyak masuak. Ha. Awak jo bali je taruih. Masuak je tu saku, balanjo jo anak, balanjo jo awak. Jadi, nan Allah ko, mamak, kadang-kadang nyo bijaksana, tahu nyo sadoalah, cuma kadang kito nak manyasa sudah banyak. Maupek jo nan sambuah. Kalau maupek awak, wailul likulli humazatil lumazah. Neraka wail bagi urang yang maupek manyarando. Kalau maupek, mak, nerako tampek awak. Nyo baa nyo? Ndak buliah maupek-upek tu. A nan tajadi kito syukuri. Nah, rasaki ko ndak kepiang ciek, mak. Sehat mode mak kini rasaki ko. Co sakik, mak. Ha, karajo lai. Di balian si lamah, nak lamak je dah. Alamak, dah paik salero deh. Ha. Ha, tu ah. Nama mak mupik je, mak. Kuati lah. Tuntuang sudah ko, ko perek kini, tuntuang sudah ko dapek bantuan, ya nak? Ha, kadang-kadang, mamak. Ayo, kita lanjut lah. Ayo lah, lawi, ah. Yang nomor tigo lai. Iyo, Bo? Yang nomor tiga, kata Nabi Muhammad, tonggak dunia itu, yaitunya bisakhawatil aghniya. Apa suawanyo? Dengan dermawannyo urang kayo-kayo. Urang nan bapitih banyak, di pasa toko balirik, di laman oto basusun, satiok bank badeposito, jo remot mamukak laci. Ladang laweh, sawah laweh, pitih banyak, arato sambuah. Tapi nyo dermawan, mamak, peduli jo urang bansaik. Kayo, tapi nyo peduli jo lingkungan. Ndak nyo kayo sorang doh. Kini kan banyak urang kayo ko, mak, kayo sorang je. Ka Makkah baulang kali, umrah sakali 5 bulan. Tetangganyo mati kalaparan, nyo pabia sajo. Nyo caliak patang jo pagi, di palupuak matonyo satiok ari, tapi ndak takana dinyo itu maulurkan tangan doh, mamak jo apak-apak. Ah, namonyo ko, urang kayo yang indak dermawan, urang kayo yang mampakayo dirinyo, indak peduli jo urang miskin, mamak, ako lah patah tonggak dunia ko. Iyo ndak? Mari kampuang awak ni kato. Lai baru. Oto batuka tiok sabanta. Honda langkok. Sajak di Mio sampai ka Sikopi. Oto taka tuloh. Tapi amak-amak jo apak-apak lalu di Labuan Nan Golong, Pakan Nan Rami, kaco oto batutuik. Mangalason tak pandai. Pai pagi pulang malam, malam pai pagi pulang. Ndak tahu jo masarakaik doh. Gotong royong urang nyo ndak tibo. Kok kamatian urang nyo ndak manyanguak. Ah, ko namonyo ibu apak urang kayo yang ndak mampeduli jo masarakaik. Ah, kok mode ko urang kayo, amak-amak, ko lah karam awak ko. Alai, akhirnyo mak tonggak dunia ko patah. Kalau lah patah tonggak dunia, amak-amak jo apak-apak, ciek jo patah jadinyo, teleng dunia ko. Kalau teleng mak, akibatnyo bencana datang, gempa tibo, tsunami menerjang, bara banyaknyo musibah yang menerjang Indonesia, amak-amak jo apak-apak. Alun sudah siko lai, tibo lo siko. Alun sanang luka lama, luka baru sudah datang kembali. Sahinggonyo amak-amak silih berganti musibah datang ka nagari awak. Ah, tu, mungkin tonggak-tonggak dunia ko ibu apak nan lah bi rusak. Iyo ndak? Iyo, Mak? Ah, ko dapek awak ko kayo dermawan awak andaknyo. Iyo, Bu? Lalok di kasua taba, makan jo dagiang ayam, jo kalio. Terbayang dek awak urang bansaik ibu apak di bawah palupuah buruak. Tabayang dek awak urang bansaik anaknyo salapan nan indak makan. Akhirnyo, Mak, datang awak ka situ, awak ulurkan tangan ka inyo. Iyo, Bu? Ko indak banyak takah tu, Mak, Mak. Rumah ke 3 miliar lagunyo. 3 miliar. Urang bansaik, Pak. Bansaik babuek baa lo dah. Bansaik malo tu babuek. Barangnyo banyak, aratonyo banyak, buahnyo banyak, habisnyo satu tu duduak-duduak kan tu jadi sinan, sinan duduak, sinan duduak. Lah, habis. Ah, tu andi kayo, urang kayo andi namonyo. Ah, itu kan sedekah punya naik tu. Nan basadakah tu mamak jo papa ndak pandang kayonyo doh. Nan jaleh awak basadakah. Iyo, iyo, lah, dek kayu andir gitu ah. Lah abih inyo. Iyo, iyo. Sakali kayu inyo naik tu. Mati urang tu ah. Dah lah, mulia dek kato urang bapak. Yo. Nyo, Pak, kalau ikhlas ko, ibu bapak, kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan. Awak basadakah karano Allah. Ndak pandang lo baa model urang tu. Ambo mamak jo apak-apak nak bajalan, kadang-kadang tu diambiak urang tangah jalan. Di simpang Pale ko kadok ambo diambiak di pemuda. Santi langkau. Diadonyo kotak sabu, kotak MB tu ka ambo. Ah, untuak a ko? Untuak baburu babi, gitu. Untuak baburu babi, bagian mak. Ado, awak ndak mamandang itu doh. Pokoknyo awak bersedekah, Allah yang ka maagiah, mangganti lipek gandonyo. Kalau ikhlas, awak pasti diganti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anak awak dari ibu, sedekah anak. Ah, itu lah iya namanya tu. Lah mampek leh, Mak, panjang lah sudah. Hanyo amuah panjang, amuah singkek. Yang nomor ampek, mamak jo apak-apak, tonggak dunia, yaitunyo bida'watil fuqara. Bahaso awaknyo, doanya orang-orang miskin. Urang-urang bansaik, tangan di bawah manampuang mintak diisi. Kadang makan, kadang indak, dapek pagi, ilang patang. Yo susah iduiknyo. Tapi ibu apak di keheningan malam, nyo bantangkan sajadah, nyo ambil air udu, nyo bermohon kapado Allah di keheningan malam. Ya Allah, ya Rahman, jauahkanlah kampuang daripado petaka, ya Allah. Selamatkanlah harta orang-orang kaya, ya Allah. Orang miskin yang berdoa adalah tonggak dunia. Kok ado lo urang bansaik ko indak badoa lai. Sumbayang indak, puaso indak, mandoa ndak pandai. A ko lah patah lo tonggak dunia, Bu. Kini kan banyak, Bu, nak? Bu. Urang bansaik ongeh kan banyak. Nah. Alah bansaik otak gadang lah tu. Iyo. Alah bansaik indak lo sumbayang. Dikecek urang, piak sumbayang lah, lai. Tantu lah sumbayangnyo. Saingin urang tu. Ah, banyak tu. Allah paling murka kepada orang miskin yang lalai beribadah dibandiang urang kayo lalai baibadah. Alah bansaik, Mak, duo kali nak kanai awak. Di dunia gilo diratok, di akhirat gilo digagau, kalamlah jalan ka sarugo. Di dunia marasai jo bansaik. Sumbayang ndak lo sato, mangaji ndak lo sato, urang wirik lalok bagaluang rumah. Urang ado BKMT bagai, nyo ndak mau tahu doh. Ah, jadi urang miskin yang berdoa ko tonggak dunia, Bu. Banyak-banyaklah awak berdoa kepada Allah. Yo ndak? Yo, Bu? Urang kayo sombong, ndak baa bana tu, Bu. Lai ado ka dipangga dek kayonyo. Pi urang bansaik sombong, muak tu lah jadi. Sangaik muak tu lah. Iyo, alah bansaik, ndak pandai ka sumbayang tu, Bu. Dalam kitab Insaniyun ambo baco, Bu. Bu. Beko jalan ka Tidiang. Jangan jadi lu senek lah, nyampe sudah. Kami nak ka lalok lah situ. Yo lah. Dalam kitab Insaniyun ambo caliak, Bu. Beko ka Tidiang jalanan, Bu. Beko, beko. Ambo pantang ambo mangaji, Bu. Mungkin ibu sakali mangaji jo ambo, nah. Kalau daerah Tanah Datar, Padang Panjang, ka Singalang, sampai ka Lintau, kalau ambo mangaji tu lah tahu masyarakat tu, Bu. Pantang ambo duo dalam mangaji ko. Nan partamo, sadang mangaji manjalanan kotak ka Tidiang. Nan kaduo, dalam mangaji manatiang-natiang minum kopi. Kalau di Guguak, Mak, Buya awak tahu, Ungku. Di Guguak, mangaji ko yo mangaji. Beko ado jam istirahatnyo. Di dalam jam istirahat, baru di katangahan minum kopi. Baru di jalanan kotak mancari infak dan wakaf atau sedekah. Jadi, baa mangko dibuek di masyarakat Guguak takato mamak jo apak-apak. Dalam mangaji ko awak sadangkan serius awak mangaji, pusat perhatian awak 100% ka guru, alun tantu kaji tangkuik pulang lai. Ko kunun basilengah. Buya mangaji, nyo main tentang pitih jo. Buya mangaji, nyo ngaco-ngaco kopi jo. Mamagi-magi kue jo karajo, eh. Akhirnyo beko baa, Mak, amuah salah danga. Ah, ma nan salah danga ko, Bu, kecek Buya. Oh, ibu-ibu, apak-apak, awak wajib basyukur. Dek sadang maetong pitih, sadang mambagi-bagi pisang jo kue, awak wajib bacukur. Oh, nyaman. Tibo rumahnyo baliang kapalo. Ditanyo dek uda, "Baa ko botak kapalo ko, Piak?" Kecek Buya, wajib bacukur dah. Ah, tu mangkonyo, Mak, di Guguak di ma jo mangaji, tanyo ka angku, ah. Ndak ado doh, dalam mangaji ko yo manyimak kajinyo, ko takantuak tu dapek aka lai tu. Oh, kantuak ndak bisa lai tahan doh. Malam-malam tu tonggak apo bia tu ni? Yo baliak mamak yo. Kajo siang banyak tu mago-ago ngaji. Ambo sanang lah tibo caliak mamak dah kato tu. Nan kecek ambo kaji tapaham. Jadi, mamak ko nan tonggak ko paham lah kaji dia. Angguak-angguak ya. Iru aki kalua lo, alah. Lah mele lo, aki mamak. Ayo tu balai. Namonyo takantuak, Mak, ndak dapek aka doh. Di surau ko pel nan paliang santiang ubek takantuak. Namuah lalok mato, Mak, jan pel dibali. Pai ka surau. Danga kaji. Ha. 5 minik aguah-aguah tu. Di surau aguah. Aguah-aguah ya tadi lupa. Iyo. Ah, tu pel nan paliang santiang ubek takantuak ko mandanga kaji. Iyo, Mak? Apolagi ko ketek surau Buya. Ketek serius tu tu. Capek nama gua tu. Pi ko lai banyak galemenyo, eh. Nah, kalau ambo kan banyak galeme ngaji. Megang taba, taba, ado, Mak. Galeme je, je. Tapi, Mak, galeme tu mailang mato takantuak. Dagiang taba je, Mak, kuat deh. Santa lah api-api ko. Nan bedonyo, Mak, ku manyindir dek api. Nyo cacak manuang jadi tunggaknyo. Allah, Mak. Anak mulia, anak lari. Lari dia nyo kuat manyindir, Allah, Mak. Ni tutuak dia mangaji lah. Nanti kantuak lah, Ibu, ya. Nah, dalam kitab Insan Uyun, ambo baca dia, Bu. La zakata li tarkis shalah wa la tajlisu ma'ahu. Apo bahaso awaknyo? Indak soh zakat awak agiahan ka urang bansaik, orang miskin yang seringkali meninggalkan sholat, dan janganlah anda duduk bersama orang tersebut. Urang bansaik nan kadok maninggaan sumbayang, diantaan zakat ka inyo, Mak, ndak sah zakat awak doh. Cuman ijma ulama ado mangecekan, Pak, sabagai untuak maaja urang bansaik ko, buliah awak bazakaik ka inyo sakali, dua kali, tiga kali. Ah, tujuan awak, Mak, maajanyo. Si anu tu ndak sumbayang nampak di den. Den antalah zakaik ka inyo. Tuntuang den mazakaik ko sumbayang sudah ko lai. Ayolah diantaan, Pak. Manaimo katesiah tigo alai. Ha. Ko iyo ko ka jalan bansaik. Ha, den sudah ka sumbayang lai ni. Ha. Aduh, untuk mendidiknyo. Akhirnyo balai, dulu bansaik ko nan mada, Bu. Urang maaja ndak tantu dinyo tu. Dari antaan zakaik, ini main dah, ya. Ah, ulang sakali lai. Untuang mau sumbayang paja ko. Ulang liak. Diantaan lo zakaik calai. Lah maluncua lo katesiah tu tigo alai. Indak sumbayang lai. Lah, cubo sakali lai. Terakhir. Sabuang lapeh ari patang si bunsu tak baragiah. Nan terakhir maantaan zakaik ko indak sumbayang sudah ko lai. Iyo duduak bakisa tagak bapaliang, dicari urang bansaik nan rajin baibadah lai. Ha, tu ah. Ko ati-ati kito. Urang bansaik ndak sumbayang, paliang banci tu nah lah. Paliang banci. Kan sambuah di kampuang awak tu. Guguak sambuah tu, sambuah. Dalam masajik ko malah ado. Ayo. Iyo bana, Mak. Banyak. Urang kayo pitih banyak, sumbayangnyo baimam kalimo wakatunyo. Urang kayo otonyo gagah, Mak, sumbayang sunaiknyo sambuah. Bakecek Buya awak tadi, sunat rawatibnyo lengkap. Sumbayang duhanyo takarajoan, tahajudnyo jalan. Pado pitinyo lah malimpah, kekayaannyo lah banyak, otonyo lah banyak, namun ibadahnyo banyak lo. Awak kabalikannyo, harato payah, pitih saketek, iduik susah. Nan sumbayang banyak lo tingga. Jaleh nan ka sunaik, nan wajib sajo banyak terlupakan. Kalau sumbayang ko lah terabaikan, mamak jo apak-apak ko lah abih main awak. Sebab nan sumbayang ko pokok galeh dalam awak baniago. Kalau ndak ado modal, baa untuang ka tibo? Dengan modal ado, datang untuang awak yang berlipat ganda. Dilaksanakan solat lima waktu, datang ibu apak rahmat Allah ka awak. Aku indak sumbayang ko bana nan panjagan. Bakecek lo tu, ndeh, den sakik tinggi nah. Payah nah den ni. Cubo manggaleh, pokok tamakan. Cubo taranak ayam, akuak datang. Dicubo awak batabaikan, ditutuah dek barang-barang. Baka lai. Ah, gaya duit lai. Anyo mangaluah yo, inyo maupek yo, samantaro ibadahnyo ndak ado. Kato Allah apo? "Beribadahlah kamu kepada Saya," kato Allah, "seberapa banyak maumu kepada Saya." Bara kamauan awak kapado Allah, sabanyak tu lo amal ibadat awak andaknyo. Awak parmintaan awak sambuah. Tangah malam maratok ka Tuhan. Ya Allah. Deh, laku jo lah urang ambo, ya Allah. Eh, ya Allah, ya Tuhan. Jauah jo lah mancik di sawah, ya Allah. Doa manangih ka Tuhan Allah, mamintak hajat keinginan awak, samantaro ibadah awak tidak apa-apa. Ibadah awak ndak ado, sumbayang kadang di ujuang-ujuang wakatu. Lai sumbayang, luhua lah pukua 3, asar lah pukua 6, isya muanyuik, subuah lah pukua 10. Subuah urang satangah 5, jam 5, maknyo pukua 8 sumbayang subuah. Awak sanang lah tu caliak dari sumbayang duha, eh. Iyo, nampak sangat, oh, kalera. Dah subuah kalera. Iyo, Mak. Jadi, nan sumbayang ko pokok galeh, jan disio-sioan. Ndak ado aratinyo amal ibadat awak nan lain. Oh, lai ka tabangun di amak musajik, lai ka sejahterakan urang bansaik, anak yatim awak santuni, tapi sumbayang ko terabaikan ibu apak, tidak ada artinya. Apolagi tingga samo sakali. Ya, Bu? Ya, Mak? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriang-riang, manangih mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayanglah silaronyo, walau ilmu satinggi langik, kalau tak sembahyang, apa gunonyo? Tu lalok, Mak. Iyo, barendang ditutuih lalok. Jikolah tingga sumbayang zohor, azabnyo Allah datang beransur. Mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang menjadi hancur. Jikolah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Ndak ado tampek bakisar, Mak. Ya. Gadang sagadang badan, leba sagadang tubuah. Indak balabiah, indak bakurang. Bara bana ka kaik wawa, lai ka 3 RT hektar tanah nan kito bali. Apabilo awak lah mati, mata terpejam, tangan talipek ateh dado, masuak ka liang lahat, bara gadang tanah tampek lalu awak katiko kito lah mati mah. Sagadang badan saleba tubuah, ndak dapek awak bakisa di sinan lai. Ko indak, bantuak nak ka mati. Dunia ni bakake. Yo. Barana kungkuang kangkang nan maanci dunia ko. Mati mak sagadang badan mak tanah diagiah urangnyo. Iyo ado tadanga dek amak-amak, urang kayo malindak, lah triliun kekayaannyo, mati dibuek urang kubua 3 hektar. Ado, ado. Ado, ado berita je lo. Manga lai mak, sedangkan presiden jo mati, bara liang lahat dibuek urang mak, samo jo urang bansaiknyo. Ado presiden mariak tu, buek kubua den ka 3 hektar, nak ado carito. Manga lo presiden mak, ulama. Ulama kiramaik, Angku Sali, Angku Usif Burhanuddin, Syekh Abdul Rauf, bara buya-buya kiramaik di Minangkabau ko mak, sangaik banyaknyo. Ketika baliau maninggal dunia, bara kubuanyo dibuek di masyarakat, Bu, sagadang badan inyo. Baukua elok tu. Macam tali. Baukua. Ndak buliah talonsong ka sini leh. Oh, batanduan tu, patahan mah. Ho. Baa mak, awak tu lah kungkuang kangkang mancari ekonomi, baa ndak ka kayo, baa pitih ka banyak. Buliah mak mangaja dunia, tapi akhirat kito ndak tingga. Yo ndak? Kajalah dunia ko. Kalau Nabi mangecekan, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan." Beramallah kamu untuk duniamu, seakan-akan kamu hidup buat selama-lamanya. Kalau pakaro dunia, anggap awak iduik salamo-lamo. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan, dan beramallah kamu untuk akhiratmu, seakan-akan kamu mati bisuak pagi. Bisuak awak ka mati, mak, kini baibadaik. Tanang awak baliak. Allahu Akbar. Fatihah yo dielok-elokan. Rukuak lamo, sujuik lamo, ah, tu bisuak ka mati lai. Yo, Mak? Tu untuak akhirat, Mak, Mak. Kalau untuak dunia, salamo-lamonyo awak iduik. Jadi, Nabi ndak lo pernah malarang awak untuak mangaja dunia doh. Sahinggonyo surat Jumaat, Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qudiyatis shalah, fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Alasanlah, apabila kamu sudah melaksanakan subuh, maka bertebaranlah di permukaan bumi. Carilah razaki, mangakehlah, kato tu nah lah. Berarti Allah tidak pernah melarang awak mangaja dunia tu. Nan dilarang Allah apo? Ketika kita mengejar dunia, lupo akhirat awak di awak. Dek ka sawah ka ladang, ndak talakik sumbayang. Dek lah latiah karajo siang, mak, wirik nak tibo. Yo, Mak. Sia urang nan paliang malang, nan paliang mujua tu? Dek mangaja dunia, akhirat ndak tingga. Dek mangaja akhirat, dunia ndak lo tingga tu. Ado lo urang kini, Mak, nyo mangaja akhirat, dunianyo tingga neh. Nyo pai barai, batuka musajik tu. Tu ari. Ha, ndak paralu doh, bini ka makan, anak ka balanjo nanti. Tanyo dek urang, "Baa, Ustaz? Anak bini baa?" "Eh, tu nan lah mikir rasaki tu." Ha, tu nan lah, dia tinju, eh. Ha, tu ndak lo buliah doh, Mak. Rajakinyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. 24 jam bakisai, Mak. Ha, ndak lo buliah doh, Bu. Tanyo ulah anak bini rumah. Yo, nah. Yo, gaya-gayanya. Abih ko, Mak, tibo rumah, anak mintak pitih. Pitih, Yah. Goreng. Ah, goreng kadang-kadang panukuik kambang-kambang. Sakuah tu uncang. Ayo, baik, baik, yo, karajo mamuah. Ah, di manyo? Allah ko nan dituntuiknyo, Mak, dunia dipacu, akhirat kito kaja. Tapi, bah, jan sampai tingga dunia dek mangaja akhirat, jan sampai tingga akhirat dek mangaja dunia. Iyo, Mak? Wah, iyo, lah pukua 12 tagak, Mak. Ako congko siang ko, lah patuik kito baranti. Kalau sadang ka sawah ka ladang, pukua 12 ko, Mak, ndak buliah doh. Beko tapakuak kapalo jin tu, Mak. Alah, tasapo deh. Ha, jadi, Mak, jam lah tibo, Mak, Mak, maso jo katikonyo. Jadi, pado malam kini, Mamak jo Apak, kaji yang dapek ambo sampaikan, mudah-mudahan kaji yang ambo baco sabanta ko bermanfaat untuk kito basamo. Di ambo ka ganti amal ibadah, di kito tuntuang pidoman di maso nan ka depan. Amin, ya rabbal alamin. Sapanjang pangajian ambo sampaikan, Pak, Bu, kok ado kato nan talunsuang, muncuang nan tadorong. Jo kato-kato ambo minta maaf. Tapi kalau jo kaji, ambo ndak pernah minta maaf doh. Sabab nan kaji milik Allah dan Rasul, kami ulama turang siak ko, Bu, hanyo sakadar manyampaikan.